Dim pob dydd ti'n cael eistedd lawr a trafod dy hoff beth yn y byd, sef llyfrau a darllen, efo trysor cenedlaethol. Ond dyna dwi'n cael wneud heddiw, achos fy ngwestai ar sut i darllen ydy Huw Stephens. Helo, a chroeso i sut i darllen. Fy ngwestai arbennig iawn, Huw Stephens. Diolch am y gwahoddiad, Francesca. Diolch yn fawr iawn am dy gymni. Yn gyntaf, sut wyt ti? Ti'n cadw'n iawn? Yn dda, diolch. Da iawn. A dwi'n gweld dy fod i wedi dod a ffentwr anferth o lyfrau efo chdi. Felly dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Beth am i ni ddechrau? Mynd yn ôl mewn amser, dy blentyn dod di. Dwi eisiau gwybod, wyt ti wastad wedi bod yn darllenwr brwd? Do, oedd da fi'n dewis mewn ffordd, achos oedd ti yn llawn o lyfrau mam a dad. So oedd dad yn sgwennu llyfrau ac yn golygu llyfrau, ac oedd mam a dad yn caru llyfrau. So oedd nhw'n prynu llyfrau bob man. So yn yn stafell i, oedd y llyfrau oedd dad yn mynd i ddarllen rhywbryd, ond oedd e heb cweit gyrraedd. Felly, drws nesaf i'r gwely, fyse hunangofiant Hywel Gwynfryn y dyn ei hun. A hunangofiannau pobl da fi ddim diddordeb ynddyn nhw, ond o'n i'n darllen. Ac o'n i'n ffindio mas bod nhw'n ddiddorol. Ac fi'n ffindio weithio bod chi'n mynd i siop llyfrau, chi fel, dwi'n gwybod lle i ddechrau, mae'n gymaint o lyfrau. A wedyn mae'n chi just... Mae'n chi pick and stick fel mae Alex Jones yn gweud. Mae'n chi dewis un yn mynd mewn a gweithio mas os chi'n hoffi e. So oedd y tî'n llawn llyfrau ac oedd Roald Dahl, wrth gwrs. Wrth gwrs. Mae gen i fab sy'n 7 nawr a mae hefyd yn caru Roald Dahl. Hyfryd. Ers diwrnod Roald Dahl yn yr ysgol. Gwych, dyna sut nath o darganfod Roald Dahl felly. Fath adre mynd fi eisiau darllen Roald Dahl felly. Da iawn. Oes gen ti ffefryn Roald Dahl? Wel, pan o'n i tua 9 oed, o'n i'n caru The Twits, a nes i am rhyw reswm penderfynu cyfieithu The Twits o'r Saesneg i'r Gymraeg. O glawr i glawr, nes di... Do, glawr i glawr. Fel fath o gwaith cartre ychwanegol i fi fy hun. O'n i ddim yn blentyn mor weird â hynny. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi bod yn ffrindiau da. Ond a nath just er mwyn rhywbeth i gadw fi'n brysur, oedd da ni amstrad gyfrifiadur. So o'n i'n gallu defnyddio hwn ac oedd e'n gret. So oedd y Twits, dwi'n meddwl, oedd y ffefryn. A dwi wedi dod o Roald Dahl. Na, ddo falle bod fi heb, ond mae'n hoffi hunangofiant boi hefyd. Mae hwnna'n wych. Wel, sôn am hunangofiannau felly, ti wedi dod ac ambell un, felly oes na rhywbeth penodol ti'n licio am ddarllen am fywydau pobl? Oes, nes i wir joio darllen Paid y Bod Ofn gan Non Parry. Maen nhw'n fath o hunangofiannau sydd ddim yn hunangofiannau, achos maen nhw'n edrych allan a maen nhw'n helpu pobl a maen nhw'n ddoniol. A achos oedd Afy Bod, ges i fy ngeni fan hyn, a wedyn nath hwn ddigwydd, a wedyn dyma fi nawr. Ond erbyn hyn, mae llyfr newydd Greg James enghraifft yn un diddorol, lle mae'n llam jokes a mae'n edrych ar wahanol adegau. So, nes i wir joio hwn, nes i ffindio'n ddiddorol iawn, nes i wir fwynhau hunangofiant drwy ffilm mewn ffordd. Y diweddar Emyr Glyn Williams, oedd yn rhedeg label Angst Music. So oedd yn ddyn music mawr, ond oedd e hefyd yn caru ffilmiau ddim yn Saesneg, ac oedd e'n dangos nhw'n pontio yn Bangor. A mae hwnna'n lyfr. Diddorol, dwi ddim yn gwybod lot am ffilmiau mewn ieithoedd eraill. Lle nes i, pan ddoth hwnna mas, rhyw 10 mlynedd yn ôl. Erbyn hyn, nes i fwynhau hwnna. Hunangofiannau eraill. Wel, mae hwn yn rhyw fath o llyfr i gofio'n Dewi Pws. Ti fwynhau hwn. Mae'n beth hyfryd i wneud, ydy? Atgofion pobl eraill am y person. Mae'n syniad hyfryd. Mae'n diddorol dy fod i'n sôn yna am yr cyfuniad o gerddoriaeth a llyfrau. Felly, be'n daith cyntaf yn dy fywyd di? Y llyfrau neu y music? Wel, oedd llyfrau yna pam ges i'n ngeni. Achos oedd dad, so dwi wedi dod â un o'r llyfrau dad, sef y cydymaeth i Lenyddiaeth Cymreig. Just darllen bach ysgafn. Ti'n gwybod, Francesca? Just fel, rhywbeth i fynd ar yr awyren gyda chi ar eich gwyliau. Nath hwn gael ei gyhoeddi yn 1986. Felly, fyswn ni'n 5 oed. A mae dad i Huw gyda diolch am ei gymorth a phob dymuniad da. Sy'n hyfryd, nes i'n gwneud lot i helpu, achos o'n i'n 5 oed. Felly, y cymorth bydde
peidio crio. Ie, bod yn allan o'r ffordd. A bod allan o'r ffordd. O. A so, hwnna oedd gwaith dad trwy'r amser, oedd e jyst wastad yn mynd trwy piles o bapurau. Felly pam o'n i wrth i'n sgwennu fy llyfr i, y fwy diweddar, sy'n picture book, really. Ti'n fel, cloriau, lovely records, cloriau hyfryd albums Cymraeg ydyn nhw. O'n i'n neud e gyd ar fy laptop neu ar fy ffôn ar y tren. O ia, wir. Ac o'n i jyst yn meddwl, i awduron heddiw sy'n cofio pre-internet, mae'n bod nhw'n furious yn dydyn. O, mae'n siŵr. Gyda'r holl gardiau a teipiadur, yn cofio dad gyda teipiadur, ti'n gwybod, yn mynd fel un. Yn sgwennu holl beth yma. Felly ni'n lwcus bod technoleg gallu helpu ni, ac i ddarllen, audiobooks hefyd, yma. Be fi wedi dysgu, does yna byth amser iawn. Maen nhw'n gweud dim amser iawn i sgwennu llyfr, does dim amser iawn i ddarllen llyfr, chwaith. So hyn os dwi'n darllen chwarter Ddarllen, a wedyn ddim yn edrych ar y llyfr am bythefnos, mae hwnna'n iawn. A mae wastad gynnau tua 3 neu 4 llyfr ar y go. Mae'n hanol lefydd, mae'n bag neu, a wedyn dwi'n dod nôl iddo fe. Ond mi nes i fforsio'n hi'n haf yma i ddarllen yr un Anthony Chaplin yna o dechrau diwedd, ag wrth gwrs, llyfr newydd Llwyd Owen, bechgyn drwg am byth, un o fy hoff awduron, achos mae o Gaerdydd, felly mae'n sgwennu mewn acen Caerdydd, a wedyn un llyfr music arall, hynna'n gofian Rhys Mwyn. Ti'n just mor ddiddorol. A mae wastad yn ei fi'n grac pan mae pobl yn gweud, o na, na'n sgwennu fy hynna'n gofian, so da fi ddim byd diddorol i ddeud. Gan pawb rhywbeth diddorol i ddeud. Felly dwi'n joio hwnna, dwi'n caru'r casgliad yma, lle mae cerddorion yn sgwennu, ac nes i fwynhau darllen un Archie o Celt, yn fawr iawn, a hanes y caneuon, ac un diweddara Guy Toms, mae un Delwyn Siôn yn dda iawn hefyd. Nes i brynu cerddi Lyn Ebenezer, maen nhw'n hyfryd. I fod yn onest, achos y clawr. Ie, mae'r clawr yn... wel, ti di agor drws yn fanna, felly wyt ti'n prynu llyfrau oherwydd y cloriau? Na, ond mae'n y gloriau gwych, mae'r un yma'n wych. Ia, Lladd Arth gan Ceili Roberts, gwych, dewis da. Wyt ti wedi darllen hwn? Na, nes i brynu hwn yn y Steddfod, felly dwi heb ddechrau hwn. Nes i ddigwydd gweld podcast yr un gyda Manon Steffan Ross a Bethan Gwanas. Colli Plot? Colli Plot. Gret. Nes i ffindio un fyna, ac oedden nhw'n sôn am hwn. Felly nes i brynu ar ei argymelliad nhw. Ia, wel, maen nhw wastad yn awgrymu llyfrau da. Felly, ia, ydy, nes i fwynhau hwn yn fawr iawn. Mae fel llyfr braidd yn fantasy, ond hefyd fel, mae gymaint yn mynd ymlaen yn y llyfr. Mae hefyd yn llyfr sydd yn dathlu fel cymuned a mae'n just yn wych. Mae'n lot yn mynd ymlaen a mae'n hollol wych, hollol wahanol hefyd i unrhyw beth arall dwi wedi darllen. Oh, wow. Mae hynna wastad yn peth da, dwi'n meddwl. Oedd ti'n mwynhau darllen yn yr ysgol hefyd? Llyfrau oedd rhaid i ti darllen fel rhan o fel yr arholiadau ac yn y blaen? Oedd, ddim yn cofio'r un ohonyn nhw. Na. Os da chi'n dewis yn yr ysgol, nag oes? Na, yn union. Mae rai chi ddarllen. Dwi'n meddwl oedd Of Mice and Men. Ia, fi hefyd. Oedd hwnna yna. Y Tŵr. Y Tŵr, wrth gwrs, mae hwnna'n clasic. Hwnna'n dda, dydi? Ydy. Nes i fwynhau rheina. Ond dwi'n meddwl, oedd jyst llyfrau bob man, felly oedd yn holl yn normal i fi, jyst i darllen llyfrau, o'n i, hollol random. Un o'n hoff bethau erioed oedd bod yn feirniad yn llyfr y flwyddyn. A gorfod darllen 50 o lyfrau Cymraeg. Yn cynnwys, un o'r llyfrau nes i joio mwyaf, nath e ddim cyrraedd y rhestr fer, oedd Hynna'n Gofiant, Sonia Bowen. Nawr, fyswn ni byth fod darllen y llyfr yma. Hi oedd un o sefydlwyr Merched y Wawr. Oedd hi 9 i Gwilym Bowen Rhys. Yn doedd. Ond nes i wir fwynhau darllen, achos bod rhaid i fi, to? So, dwi yn mwynhau darllen llyfrau sy'n dipyn bach allan o'ch comfort zone. Os chi wastad yn dysgu rhywbeth. Bendant. A eto, hynna'n gofiant oedd hwnna, felly falle bod fi'n hoffi... Mae hwn yn rhywbeth o hynna'n gofiant hefyd yn fwy diweddar. Un melw, o'n i'n chwerthin ar hwn. Mae jyst mor refreshing darllen pethau yn Gymraeg. Jyst dim rhaid i bob llyfr fod yn academaidd. Jyst dim rhaid i popeth fod yn uchel ail neu unrhyw beth. So nes i chwalu'r llyfr yma.
a chwerthin mas yn uchel. A mae hynny yn bwysig yn dydi mynd yn syth i mewn i llyfr, unrhyw lyfr, a gallu just ymgolli a mwynhau stori. Fel ti'n deud, di o ddim wastad yn gorfod bod yn rhywbeth sydd yn herio ni. Na! Hefyd, dim rhaid chi joio bob llyfr. Chi'n cael rhoi llyfrau lan, yndych chi? Dim rhaid chi fforsio chi'n i orffen llyfr. Dwi'n cytuno. Mae gen i limit efo hynna. Dwi'n deud fel, os dwi ddim yn mwynhau, wel, dwi'n deud tua 50 o dudalennau i mewn, a wedyn dwi fel, na, mae ddigon o lyfrau yn y byd. Os nad ydy yr un yma i fi, mae hynny yn iawn. Dydy. A mae'r un peth hefyd, na pam nes i sgwennu Wales 100 Records, achos o'n i'n mynd i siop y llyfrau, a sylweddoli bod yna lyfr am bopeth. Mae yna llyfrau am ddillad i gathod, mae yna lyfrau am pethau mwy random. Does dim amser iawn, dim rhaid chi aros i... Os ydych chi eisiau gweld y llyfr, mae chi'n just neud e'n does. Dim os pa mor nis yw e. Sôn am lyfrau nis a pethau, fi'n caru llyfrau... Fi'n offi'r... Wel, Folding Rock, Cylchgrawn Folding Rock yn lyflu. Sgwennu newydd o Gymru yn Saesneg. A pethau fel hon... o ffrwyth y gangen hon. Mae just, nes i brynu hwn achos y clawr. Ie, mae'r clawr yn, mae'n hollol hyfryd yn dydi o. Ydy. Felly dwi eisiau gwybod, wel, oes gen ti hoff siop lyfrau? Na cwestiwn da. Hoff siop lyfrau. Oes, mae yna siop gwych o'r enw 100,000 ar Whitchurch Road yng Nghaerdydd. Mae'n siop neis iawn. Wel, yn hoff siop y lyfru, maen nhw'n siop records hefyd. Cool. Of course. Yn Llundain, yn adael Soho, mae'n stryd o siop records, a mae un o'n nhw gyda siop y llyfrau yn y ddeiar hefyd. Felly mae hwnna'n hyfryd. Waw, mae hwnna'n swnio'n lyflu. Ydy. Ac o'n i efo byw bwys Daunt Books yn Llundain. Gret. Mae gen nhw lot o siopau neis rhwng fanna. Oes, maen nhw'n cyhoeddi lot o llyfrau. Gwych. Ond Steddfod, fi dyn nhw'n prynu lot o lyfrau. Sut wyt ti'n mynd ati felly i ddewis llyfr? Wyt ti'n mynd just efo be bynnag sydd yn neidio oddi wrth y silffa? Wel, argymhelliad, os wneud di argymell llyfr i fi, na siwr o fod prynu fe. Achos bod fi'n gwybod ti'n darllen lot. Ti'n dwi'n meddwl? Ia. Pethau fel podcast, fel ni'n deud. A weithio, os chi'n clywed am lyfr mwy nag unwaith. Ia. A wedyn... A fel arwydd wedyn fel, mae'n dilyn fi o gwmpas, mae angen i fi gael o. Ydy, yn union. A weithiau chi sy'n ffindio bargains. Is i weld ffilm Gwlad Bardd, Rhys Iorwerth yn mynd rhwng Cymru. Oedd ar y teledu yn doedd? Oedd. Yn edrych yn cwrdd â beirdd. A o'n i wrth y modd gweld bod yna lyfr i fynd gyda fe wedyn hefyd. Ia. Dwi'n gwybod fod mae'n costio i gyhoeddi rhywbeth fel un, ond... Dwi'n meddwl bod small runs, fath o miniature press a pethau felly, gallu bod yn neis. Ydy, mae'n amhrisiadwy hefyd yn dydi i gael cyfrol fel na sydd yn dod â gymaint o leisiau at ei gilydd. A fel ti'n deud, Rhys Iorwerth sydd wedi fel llunio'r peth yn... Dyna fe? Ie, na fo, ia. Ydych chi'n cool dude. Ydy, mae o, ydy. Ie, a fi'n meddwl bod runs bach o bethau yn dda ac yn... Mae pobl yn... Mae rhai pobl yn prynu nhw fel... Falle bod yn 10 pint neu'n 15 pint, felly nhw'n costio lot, ond maen nhw'n bethau... Maen nhw fel darn o gelf yn dyn nhw wedyn. I fi, dyna un o'r pethau mwyaf arbennig am llyfrau. Mae'n swnio bach yn cheesy, ond maen nhw yn mynd â ni ar daith, ond hefyd maen nhw'n gallu bod yn pwerus iawn o ran sut maen nhw'n helpu ni cysylltu efo llefydd, pobl ac yn y blaen. Fysa ti'n cytuno efo hynny? Sni yn cytuno gyda hynny. Dwi'n siŵr meddwl am enghraifft... Wel, hwn siŵr fod ydy'r enghraifft. Fy hoff nofel Gymraeg. Nes i af yn Gymraeg ddarllen hwn yr un pryd, a pam wnaethon ni ddeud, ti wedi gorffen llyfr, nath i fynd wnaethon ni dau grio. Na. A dyn ni ddim yn crio dros lyfrau yna. Wel, dyn ni roed wedi, cyn. Ond pan oedden ni'n trafod y llyfr yma, wyt ti wedi darllen hwn, Francesca? Ti'n gwybod be? Wel, cyn i fenthyg hwn, achos mae o'n beautiful. Wrth modd darllen o, achos mae gymaint o bobl yn sôn amdano fo, a fel ti'n deud, lot o bobl yn deud, hwn di fy hoff lyfr, felly mae angen i fi. Alle di sôn chydig bach amdano fo i fi? Gallaf. Angharad Price sgwennodd e, a... Mae'n stori am
Dri brawd, a mae chwaer nhw yn olrhain hanes I bywyd. Be di enw y llyfr, sori? O Tyn y Gorchydd, Okay. mae wedi cael ei gyfieithu yn Saesneg, The Life of Rebecca Jones yw e. Mae wedi cael ei gyfieithu mewn I sawl iaith o amgylch y byd. A mae jyst yn... oedd yn un o'r llyfrau chi'n clywed amdanyn nhw, a wedyn sy'n reit, oce. Nes I ffindio fe mewn siop llyfrau ai-law fi'n credu. So chi'n ffindio nhw weithiau. Ac os dwi'n gweld un, dwi wastad yn prynu ac yn rhoi ei rhywun. Mae'n lyfr mor hyfryd. A dwi'n darllen I llyfr... Wel, dwi wedi dechrau llyfr newydd I hefyd. Nela Abo. Na fo, dwi wedi dod efo fo heddiw mae ar y bwrdd efo ni. Llyfr hanesyddol. Dwi'n dechrau hwnna achos bod hwnna'n lyfr mor arbennig. Ond dwi'n argymell pawb I ddarllen hwnna. Hwnna fysa'r llyfr fysa ti'n deud, dylsa pawb, diolch yn fawr iawn. Mae'n rhyfedd yn dydi o sut mae rai llyfrau jyst yn aros yn y co a sut maen nhw'n gallu gael effaith mawr. Felly, oes na unrhyw lyfrau eraill sydd wedi cael effaith mawr? Ond odliadur ydy hwn. Ac oedd un o'n hoff bandau y tystion, oedd yn rapio'n Gymraeg yn sôn am yr odliadur. So, chi'n mynd, beth sy'n odli gyda llosgiadau, llywethau, morydiau, munudau, meddyliau, ac yn y blaen. Handi iawn. Ydy. Wyt ti dal I ddefnyddio hwn felly? Na. Wel, mae amser iddo fo fod yn ôl felly. Ti'n iawn, Francesca. Sy'n ei dipio mewn i'r odliadur yn fwy aml. Falle dylwn ni. Ond o'n i'n offi yr odliadur. Ac o'n i'n gwybod, dwi'n lwcus iawn bod wedi cael ei arwyddo. Mae hwnna'n copi special iawn. Ydy mae Ac nes I fwynhau llyfr Endaf Emlyn yn ddiweddar hefyd, Francesca. A nes I gyfweld â fe. Ydych? Chi'n cael un o'r rhain? Ti'n cael un o'r rhain? Chi'n cael rhain am ddim gyda snacks I blant. Mae'n rhaid I mi ddweud, dwi ddim yn gyfarwydd. Ydy fy bookmark. So, mae hynna'n gofyn Endaf Emlyn, y cerddor yn beautiful hefyd. A oedd efo wneud ffilms hefyd, oedd e'n director. Mae braidd fel ffilm y llyfr yma. Mae'n llifo yn arbennig. So nes I wir fwynhau. Dwi'n licio'r ffaith bod ti wedi cadw ambell I, fel ti'n deud, yr bookmarks yma yn y llyfrau. Felly mae'n edrych I fi fel ti'n just yn defnyddio be bynnag sydd yn agos I roi yn y llyfr. Neu oes gen ti fel bookmark penodol? Na ddefnyddio unrhyw beth. Unrhyw beth? Pethau I gymysgu coffi. Mae'r rhain yn dda. So maen nhw'n hir ac yn denen, tydyn? Mae hynna'n syniad da. Ffyn bach yna. Brigins bach yna. Mae hynna'n handi. A wedyn, ar ôl gorffen y llyfr, fedri di gael coffi bach. Ti'n bydd ni hanner ffordd trwyddo? Galled. Syniad da. Ydy. A sôn am coffis a pethau. Dwi wedi dod â fanzines. Achos oedd un fanzine gyda marc coffi arno fe ar bwrpas, ond fi'n cofio, falle mae hwn oedd e? Falle ddim. Nes i'n ei fanzine o'r enw Caws Heb Dost, pam o'n i'n cofio faint o'n i'n tua 20 siwr o fod, o'n i'n fach, so gyda cyfweliadau pethau, ac o'n i'n rhoi mugs coffi a wedyn ffotocopio hwnna. So oedd e'n thing creadigol hefyd wedyn, yn doedd yn ogystal a geiriau a cyfweliadau. Mae'n adlewyrchu'r sefyllfa yn dydi fel o eistedd lawr I ddarllen, fel ti'n deud allan, panad neu glas bach o win, neu be bynnag wrth ymwyl. Mae'n adlewyrchu'r teimlad hefyd o fwynhau darllen. Ydy. A mae jyst yn beth creadigol a neis I wneud yn dydi. A pam ddim wneud photocopy fanzine. Yn hollol. So oedd hwnna ddim fi. Oedd Siarc Marw o 2006. Oedd yna, drech beth sy'n hwn? Flyer gig. Wrth gwrs. Pictures yn y Steddfod. Da. Compare Gary Slaymaker. Nos Fercher yn 9 o Awst. Ond dim blwyddyn. Sneb yn oed blynyddoedd ar flyers a posters. Chi'n mynd gwybod pryd mae'n hyn di digwydd. Fanzine Brechdan Tywod o 1998. So fyse Steffan Crafos di wneud hwn, fi'n credu. MC Sleifar o'r Tystion. Lot o luniau diddorol. A flyers a bethau. Cyfweliad gyda fi pan o'n i'n y band Picnic. Da. Cylchgrawn Taxi, Bethan Elfyn. Gyda llun o'r band Ashokan yn hanner noeth ar y clawr. Heb ddyddion dda.
Ffansi all, Maes B. Un arall. 2004 oedd hwn. Headliners 2004. Maynard Gwilym, Bryn Fawn, Meg Stevens, Ann Weledig, Max N, Hugh Chiswell, Delwyn Sean, Sibrydion, Drumbago, Pepper Pew, Kentucky AFC, a Goldie Looking Chain DJ set. Wel, swnio fel noson wych. Oedd y steddfod yng Nghas Newydd. Na fo, mae'n ei synwyr. A Viva Sparky yn ôl, a Fanzine, Dr Craig. Oedd e jyst yn ffordd da. Os oedd e cyn yr internet hefyd. So oedd e'n ffordd o gysylltu. Edrych, Theatr Clwyd, Lisa Gwilym yn cyflwyno. Mynd o'n llai. Melis, Epitaph a Fanta. O, waw. A ti hefyd di sgwennu i ambell un o heina hefyd, felly wyt ti wastad wedi bod yn un sy'n sgwennu, bysa ti'n disgrifio dy hun yn sgwennwr? Os mae rhywun yn gofyn i fi, mi nai, o'n i wastad yn, ond dyna beth yn dda am Fanzine, oeddech chi'n cael, oedd e fel network o ffindio y mini gigs wedyn, oeddech chi'n gofyn i rhywun i sgwennu cyfweliad i chi, neu cyfweliad ag yn y blaen. So oedd e'n ffordd neis o gysylltu gyda pobl. Dyna beth oedd fanzines yn reiddiol fi'n credu. Oedd ffordd o wneud rhywbeth o gysylltiadau gyda pobl eraill oedd yn meddwl yr un peth. Ac yn fwy ddiweddar, mae gen i ni pethau fel yr zine. Wel, dwi'n galw fo'n zine. Dwi ddim yn siŵr iawn os ydi o, ond yr un clust. Dwi'n cymryd bod ti'n gyfarwydd efo clust. Mae jyst yn edrych yn lyflu, yn dydi? Dwi'n siŵr sydd wedi gweld yr un yma. Hwn di'r un diweddara. Dwi'n meddwl mae yna 3 rhywun o clust. Dwi'n deud zine. Dwi eisiau galw fo'n zine. Dim cylchgrawn ydi hyn. Yn fy marn i, ond efallai fy mod i'n anghywir. Ond mae'n lyflu. Y ffotograffiaeth a'r geiriau, pethau gyda'i gilydd yn arbennig yn dydi. Mae'n hardd yn di. Dwi eisiau sôn hefyd am Deliver D. O, diolch. Achos mae dal ar gael. Gobeithio. Wel, mae gen i gopi adra, ond dylai di dod efo heddiw, actually, i chdi gael... Ta waith. Felly, dwi eisiau sôn amdano fo, achos i fi, mae Deliver D yn, wel, y llyfr perffaith i roi ar y bwrdd coffi. Obviously, wrth gwrs, i pobl darllen hefyd, ond mae edrych mor hardd. Dwi eisiau gwybod, be di dy farn di am hynna, fel y syniad bod pobl yn gael Deliver D, yn cartrefi nhw, ac o bosib ar y bwrdd coffi. Wel, gret. Fi'n prynu llyfrau a ddim darllen nhw. Just allan nhw'n edrych yn bert. Felly, gwnewch bych chi moyn gyda'ch llyfrau, ynddo fe? Yn hollol. Ella bydd na stein coffi ar y clawr, falle. Stein coffi ar y clawr. Gwnewch beth bynnag chi eisiau. Wel, mae'n llyfr beautiful achos cloriau lot o artistiaid a record. Y gwaith mwyaf i'r llyfr oedd cael caniatad y pobl y cloriau i gyd. Wir. Wrth gwrs, achos chi'n defnyddio i lluniau nhw. A'i images nhw, felly oedd hwnna'n lot o waith. Ond, geith unrhyw'n... O'n i jyst eisiau llyfr yma'n bodoli wir, achos o'n i wedi gweld llyfrau tebyg am bod math o records gwahanol. Ac wrth gwrs, fel fi'n gweud yn y rhagair, mae'r 100 record sy'n hwn, fys wedi bod yn holl o wahanol, os fys ni wedi sgwennu y blwyddyn ddiweddarach neu blwyddyn ynghynt ac yn y blaen. A just... Mae teimlo'n amserol i pryd nes ti dewis nhw. Fy hoff records, rhai o fy hoff records. Dwi ddim yn offi bob record yn y llyfr, ond mae'r stories yn ddiddorol ni, mae'r clori yn ddifyr. Nes ti fwynhau y brofiad felly o sgwennu y llyfr? Do a naddo. Ti'n swnio'n ansicr. Na, mi nes i, achos wrth gwrs, nes i fwy, sut allech chi ddim bod yn hapus yn sgwennu 500 o eiriau am Dafydd Hughes ag Edward ac yn y blaen. Mi nes i fwynhau e. Oedd e'n broses, fys ni wedi dewis 50 o records yn lle 100. Ond, oedd e'n ddiddorol, ac o'n i'n darganfod pethau am y records a'r artistiaid wrth fi sgwennu. Nes i sgwennu fwy o fono fer y tren. Do, achos o'n y gyfnod lle o'n i gofio mynd i Llundain lot. So, a chi methu wneud unrhyw beth arall ar y tren. So, o'n i'n rhoi'n headphones i mlaen ac yn teipio. Ond, mi nes i fwynhau gorffen y llyfr.
gael llyfr gorffenedig yn barod i fynd allan i'r byd. Do. Ia, da. Wel, llongyfachiad y mawr. O, diolch yn fawr. Llyfr hyfryd iawn. Ti'n sôn am teithio a bod ar y tren ac ati, ac wrth gwrs mae gen ti fywyd brysur iawn rhwng bob dim. Felly, dwi eisiau gwybod mwy am dy arferion darllen. Sut wyt ti'n neud amser i darllen? Wyt ti'n un sy'n darllen ar y tren? Ydw. Ac yn y blaen? Sut ti'n ffitio mewn yr amser? Dwi'n cadw llyfr yn y bag bob tro. Felly pan fi'n mynd ar y tren i gwaith bob dydd, sy'n rhyw 20 munud, na i edrych ar, na i ddarllen y llyfr. Be arall? Na i ddarllen weithiau yn y nos, cyn mynd i gwely, gwyliau wrth gwrs. So, fel i'n gweud dros yr haf, o'n i'n darllen dipyn bach dros yr haf, yn y Steddfod, a pan ni'n mynd i gwyliau eraill, o'n i'n darllen yn y nos yn y babell weithiau. A dwi'n cyfweld a lot o bobl sy'n gyda llyfrau allan. So, os fi'n cyfweld rhywun, mae rhaid fi ddarllen i llyfr nhw, dyna'r rheol. So, weithiau dwi'n gwneud deadlines i fi fy hun. A mae hwnna'n dda, mae fel bod nhw'n yr ysgol. Ia. Ond o le chi'n darllen wedyn. Ia, mae'n syniad da. Mae chi dwi'n ffindio rhaid fi fforso'n hun i darllen. Mae'n disgybliaeth braidd yn dydio i wneud yn siŵr bod ti'n cael yr amser felly. Ydy. Achos bod fi'n mwynhau darllen, awr, hanner awr, mae amser yn bryn yn dweud. Mae wastad lot o records i gerddoriaeth i rand ar gwaith i wneud. Bwyd o plant. O, wrth gwrs, ia, pwysig. Bwyd o chi'n. Ia, wrth gwrs. Wyt ti'n gallu gwrando ar gerddoriaeth a darllen ar un pryd? Mae rhaid fi fod yn offerynnol. Ia. Llan gwrando gerddoriaeth gyda geiriau, os mae rhaid fi wrando ar y gerddoriaeth. Os fes yna radio maen yn y cefndir nawr, swn i'n methu siarad gyda ti. Os mae fi glywed beth maen nhw'n neud ar y radio. Ia, digon teg. Muscle memory hefyd, mae'n siŵr. Ie. Ond oedd fi wedi dechrau neud, mae mab i'n darllen yn y gwely cyn mynd i gwely, fi dechrau darllen ar yr un pryd. O, mae hynny'n neis. So mae'n darllen Roald Dahl, fi'n darllen Llwyd Owen a Katie Roberts. Mae'n gweithio'n dda. Ydy, mae hynna'n syniad lyflu bod y ddau, eto fel oedd y ti'n sôn yn gynharach efo dy wraig, mae'n neis bod y ddau yn chi yn neud rhywbeth arbennig eich hunan, ond hefyd efo'ch gilydd. Ia, ydy, mae e. Lyflu. Ydy o'n mwynhau darllen felly? Ydy, mae wrth i fod. Ydy, mae e. Mae'n newydd ddechrau darllen Saesneg. Mae'n 7, so mae hwnna'n neis. Ond fi'n edrych mae'n ymddeol a jyst cael diwrnodau i ddarllen. Ia. Mae'n swnio fel nefoedd, yn dydi? Ydy, Be ti'n darllen gymaint? Be ti'n jyst yn dweud, rei, heddiw diwrnod darllen? Swn i'r ffordd gallu wneud hynny. Wel, dwi'n math o berson sydd, os dwi efo jyst hyd yn oed 30 eiliad, fel nes ti ddeud, mae yna wastad llyfr yn fy mag, felly dwi jyst yn trio ffitio mewn amser bob dydd. Ac yn rhyfedd, dwi'n gwybod amdano chdi, ond dwi'n teimlo, os dwi wedi cael diwrnod prysur iawn a does dim llawer iawn o gyfle i ddarllen, erbyn diwedd y dydd, dwi fel, dwi ddim wedi bod yn productif o gwbl heddiw, achos dwi ddim wedi cael cyfle i darllen. Mae'n rhyfedd, dwi'n teimlo fel hyd yn oed os just 30 eiliad just i darllen paragraff bach o'r llyfr dwi'n darllen, dwi'n teimlo well ar ôl hynny. Ond just yn trio ffeindio'r cyfleoedd bach, dwi'n meddwl. Hynna sy'n bwysig, dwi'n meddwl. Mae'n gymaint o lyfrau. Mae'n gymaint o bethau diddorol mas na. Oes. Mae'n dipyn o beth yn dydi i trio ffeindio'r amser, ond mae'n y ffordd, wrth gwrs, fel oedden ni'n sôn rwan, fel hyd yn oed 5 munud cyn gwely, 5 munud cyn i chdi codi, yn y deintydd, os gen ti apwyntiad deintydd ac yn y blaen, ar y tren ac yn y blaen. Oes gen ti unrhyw arferion darllen eraill felly, fysa ti'n deud fel... Na, dim wir. Dyna... Pan o'n i'n byw yn Llundain, o'n i'n gweld pobl yn darllen ar y tiwb. Okay. A wrth gwrs mae'n cymryd tua awr a hanner i gyrraedd unrhyw le yn Llundain, dydy? Hyn os chi'n mynd rownd y gornel, mae'n cymryd tua awr a hanner. So, oedd darllen ar y tiwb o'n i'n gweld pobl yn neud, o'n i'n darllen dipyn bach. Mae'n mor boring, yn dydi? Bod o dan y ddeiar, 8 stop neu be bynnag. Nes i byth gweld unrhyw un gorffen darllen llyfr ar y tiwb. O na. Chi'n gweld pobl yn darllen ar y bus. O, hwnna'n pwynt rili Ond chi byth yn gweld unrhyw un yn mynd, fi wedi gorffen y llyfr. Y tudalen ola. Pawb yn clapio ar y carriage. Ia, neb yn cael yr cymeradwyaeth am yr... Ia, apparently dwi'n neud wyneb penodol iawn pan dwi'n gorffen llyfr
unwaith dwi wedi gael pobl wedi deitha fi, os maen nhw wedi gweld fi'n gorffen llyfr, apparently mae fy ngwyneb i yn deud y cyfan ar ôl gorffen. Wel, dwi ddim yn siŵr dwi'n gallu gweld o fy hun. So dwi angen, tro nesau fi ddod lawr i Gaerdydd, awn i fynd i ryw caffi neu rhywbeth, dda'n ni'n eistedd a darllen, gyda'n siŵr bod ti bron di gorffen. A wedyn awn i weld. Fath o foddhad. Ia. O, diolch byth am hynny. Diolch byth, mae'n drosodd. Ia, yn union. O, da iawn. Diddorol, ie. Ymateb pobl. Ia. Ond ie, na, mae'r syniad, eithon ni ar gwyliau o'i bitha unwaith, fi yng Nghymraeg, cyn cael plant, a wnaethon ni darllen 2 lyfr mewn wythnos. O, da. Hyfryd. Anhygol, mae'r syniad yna nawr jyst yn swnio yn rhyfeddol. Breuddwyd. Fel yr cwestiwn os ydych chi ar ynys a ti ddim ond efo un llyfr efo chdi. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod yr ateb, ond oes na lyfr penodol fysa ti'n mynd efo ti i ddarllen drosodd a throsodd? Siwr o fod hwn, gam o honna di fy hoff llyfr yn Gymraeg. Ia. So ni'n meddwl, neu actually, falle, fysa ni'n mynd â'r llyfr cydymaeth i Lenyddiaeth Cymru. Achos o le fysa chi yn dysgu pethau diddorol, yn bysech fel diwrnod 483, fi'n mynd i ddarllen am Moses Griffith, yr arlunydd mewn dyfrlliw. Nath farw yn 1819. Fe ganed, fi wedi dechrau, fe ganed ymryn croes cael, ni chafodd unrhyw fforddiant ffurfiol, ond pan oedd yn 2 ar 20 oed, sylweddolodd Thomas pennant fod ganddo allu fel arlunydd a threfnodd iddo deithio'r wlad a gydag ef o 1769 hyd 1790 mwyn paratoi lluniau ar gyfer ei wahanol lyfrau. Hwn fyswn ni'n mynd? Wel. Achos fysych chi'n gwneud un ffaith bob dydd yn byddech? Ia. A wedyn dechrau eto? Syniad perffaith. Dwi'n meddwl ti di... da iawn chdi. Beth sy'n ti'n mynd gyda ti? Beth sy'n lyfr di? Paid. Mae hynny. Wel, wrth gwrs, Hugh, mae rhaid i mi ddeud Wales 100 Records gan Huw Stephens. Dal ar gael nawr. Ydy. Hwna swn i'n dewis, wrth gwrs. Swn i efo o leia 100 diwrnod. Record i bob dydd wedyn. Os ti'n grac bod ti'n methu clywed nhw. Os ni'n gallu mynd ar record player efo fi, efo'r recordiau, swn i'n iawn wedyn, ond ia. A tecell bach, a fridge. Ia, wrth gwrs. Rhywbeth i ni gallu neud y pasta bob dydd, ti'n gweld. Diolch o galon i chdi, Hugh. Diolch am y gwahoddiad. Dwi di joio sgwrsio efo chdi gymaint am y llyfrau yn dy fywyd, a mae dy egni ti ag at y llyfrau, mae'n heintus, mae'n neud i fi isio mynd i ddallen penswr mawr o lyfrau, felly diolch o galon am rannu hynny efo ni. Maen nhw'n beautiful, yna'r pwynt, maen nhw'n bwysig ac yn hyfryd. Diolch am y gwahoddiad i ddod â rhai ohonyn nhw yma heddiw. Mae di bod yn hyfryd siarad efo chdi. Diolch o galon. Diolch, Francesca. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Sut i Ddarllen. Mae penodau eraill y gyfres ar gael yn y llefydd arferol i gyd. A chofiwch bod y llyfrau da ni wedi trafod ar gael yn eich siop lyfrau leol.